Устымне боемас, устымне боемас, куанышка ортакпас, кутты болсын тоемас. Отан тарих, отан тіл, жасаған ел ер хылқын, отан улен, отан жер, көтерген көке елдің хын. Отан ыстық иеміз, жүрте орын тұрады. Отан маған бақаны, мен отанын оламын. Бақыт күнатын күн, дабыл қақатын күн, бүгін әкпіректер, дабыл болатын күн. Бізбен біркен сана, күнде тұтам сана, шаттық сүйлайтын күн. Бақшаға байғыр мереке, күнілін күн екен, күтті болсын елі мереке. Пейлін кен екен, дауана тен екен, тарқамасын мәңгі мереке.